Mar Uachtarán na hÉireann is min le ma bheannachtaí agus ma jacuí a cheola chuig muintir na hÉireann ile. Agus cúis siúd go léir sim lá cuasaí na hÉireann, péátar a bhfuil siad. Agus guim Nollag hana siacánta agus blian nua faoi héin agus faoi bhairseáibh. Is séasúr cilúra agus íbnis atá sa Nollag. Is tráe le bheith i gcuideachta arnaína muintirthe, trá le mach na bhíana bhar an bliana amach roin, trá le buicas a ghlach as an gáideas agus an muintras, agus trá le míntar gríthe roint. Is ócád dóchas agus a bheocan dóchas an Nollag. Trá le misnach a crothú fiúns na cuinsis deacra agus is triblódi. I bhógt an dhéirigh is am atá na féidirachtaí, madar leis an táchaí córáinse a anúcan, am atá lán de dhéisina agus dachmhain gan teoran. Is tráí an Nollag a hagan chun cuimhne, bhre Christ hAthbhliana ag a airagus a bhór faoi cuinsi fíormhachta, an hAthbhliana agus an Teachtaireacht. Tugann sé chun cuimhne na localachtaí ar ceartún go léiriad a roinnt éadrin, agus dul an lecló, go háracha localachtaí na naine atá im mhaol, na cuinethe amach, agus an éirid sin díobh nach bhfuil áitar bis a teach ósta dóibh, mar a hála de Christ. In éireann an léniú, tá suaimhnas an teaghlaigh de dhí ar an amarcha dar muintir, agus tá imní ar muintir éile, faoin na gommas Teachtaireacht sláinte agus idicis, agus faoin na gart, an ábhar imní a chorinúil agus a bheith páte go thomláin in ár boblacht. Mar sin, agus ar localachtaí córáinse tucha cuimhne agin an Nollag seo. Bartaí mis seasamh le céile chun dlúchóir anúte a crothú, ceann a bheith múnlathe chun éireann ar Saoránaigh go léir agus chun iad a cuimsiú. Tá go leor fós in ár socaí a bhíonn ag obair gan stéine chun tacail ó siúd atá imimethe nó ar an nancuid, agus chun seasamh gúlan le gúlan ló. Ar bheanna blianta, 2008 mar Uachtarán na hÉireann, bhfuil mé leis an ilme a daoine flathúla atá aitheanta mar isimlarí sa saol mar jaall a séthar dígrasach agus a greidirh sa teirántacht atá gníomhach agus gafa go thomláin. Ar son ar lúnta go léir, glachan buicas ló. Is ó na grúpaí agus na daoine sin ar féidir linn inspirad a lorach agus muid ag saoladh agus ag crothú ar dáchaí córáinse. Is atá i scéal na Nollag go rag a gleanna bhí mehel, a thug siacán agus áthas an domhan. Inniu, tá go leor dar Uachtaránach ar fud an domhan ina gcónaí faoi scáin na cuimhlinte, na géarlanúna, an firéigean, na hégóra agus na bochtanachta. Mar hÉireann an domhan ar ceartún riomh a bheith idir gá cóla faoin ardúram a chorinúil gur ceartúin arna a ardú i gcóla siúd go léir a bhfuil domhaníos córa a lorach acha, agus ceangal nua dhéanamh agin le na céile agus leis an blanad leocalach a bhfuil míid in ar gcónaí air. Glachan buicas a le dar loch dianta siacán a thar lear, agus guim ma bheannachtaí ortha, agus tugann ma bheannachtaí dóibh siúts na seirbhíse éasúile a cuidóigh le Nollag lán siacánta is teanamhach a bheith agin. Ní mór dúna cinntu freisin, go méid átain ar deach ósta dóibh siúd cosú le muire agus seosaf, 2 bliana ó hen. A thug faoi ros fhada agus iacra agus idir thóir na saháilteachta agus táchaí níos fearr. Is an fáilteachas an gcinne mór iliach a tugann na córais creidimh agus na teangacha ar domhan le céile. Tá sé firstanach mar sin, gur cheartún freigart an fátrún áirithe imirecha inar dír ar bhealach oscailta agus fáilteach agus go gcuiremis fáilte rompa siúd a bhfuil saol níos fearr utha, nu ar a laid saol atá séra an acla agus taculó. Agus tú lúcar an gíomhar ag fágáil in ár néigegin, agus sinnig boga dro séasúr na dosach agus na féidirachtaí nua. Déanamh sin le tiomanta anúte don dlúchóir sóisialta. Cintamis nach meid siad siúd go léir atá leocalach in éireann agus ar fud an domhan, in éinear, ach go méid isacha, go méid sásta bheith deanta ar a dros iacra a dros gócais. Is mór an anar do mé,
agus muid ar háisteach na bliana 2000 agus a néteag. Leanúnt le freistal ar muinte na hÉireann. Guim nálig hiacánta agus blian nú fé bhaise aribh go léir. Dar bannach.